heddi byddwn ni'n edrych tipyn bach fwy agos at bach o'r gwyddoniaeth o fideo wythnos diwethaf, gan edrych fwy agos at rhai o'r priodweddau cemegol o Llosgi Wacs. Gan i gweld. Mae'r tanwydd amdan canwyll yw Wacs, ond os ydyn ni'n rhoi ddarn o wax i fewn i'r fflam, dyw e ddim yn ffrwydro i fewn i fflamau fel byddwn ni'n disgwyl. Ond maen ni'n gallu dangos mae'r wax yw'r tanwydd gan defnyddio ddarn o pren sydd wedi cael ei llosgi mas ac bydd ddim yn mynd ar tân nawr. Ond, os ydyn ni'n dipio hwn i fewn i'r wax hylifol, wedyn, bydd gen ni fflam mawr ar y ddarn o pren. Mae hyn yn mynd mas yn eithaf gyflym, ond maen ni'n gallu gwneud hyn drosto a drosto. Ond amdan canwyll, mae'r tanwydd yw'r anwedd wax, wax mewn ffyrdd nwy, ac maen ni'n gallu dangos hyn gan diffodd y fflam, ac wedyn llosgi yr anwedd sydd yn dod bant. Gan gwneud hon, maen ni'n gallu rhoi'r fflam nôl ar y canwyll heb cyffwrdd y wic o gwbl. Ac hefyd, mae chi'n gallu gweld fflam glas yn ddilyn y trail o anwedd wax yr holl ffordd lawr. Ond gawn ni gweld hon tipyn bach fwy araf. Maen ni wedi arafu hyn lawr i 1/4 yr gyflymder arferol. Ac mae hynna yn ddod ni i'r diwedd. Diolch yn fawr iawn am gwylio a gwyliwch wythnos nesaf ble byddwn ni'n edrych at llosgi magnesium. Ond tan y tro nesaf, please rhannu, hoffi a subscribio a cario ymlaen i ddysgu. Diolch yn fawr iawn unwaith eto. Hwyl.